An do wäre mer erëm zréck fir déi nächst Folg. Ech begréissen iech zréck. Mir solle elo an d'Zëmmer goe vun der Miss Biana. An ech si gespaant, wat elo geschitt am Klassenzëmmer 1.4. Wat elo storyméisseg nach op eis duerkënnt. Mir hunn lescht Folg de Jo gepackt gehat, war zimlech séier gaang. An jo, elo kucke mer mol, wat geschitt. Kënne mol eng Cutscene denken ech. Ganz strenge Bléck. Do ass eppes, wat erëm net stëmmt. Jo, wéi et ausgesäit, sinn all gehei. Tiptop. Mir hunn haut ganz wonnerschéine Besuch. Allerdéngs gëtt e klengt Mëssverständnis bei der Planung an eis Gäscht si grad fir eng Besichtigung am Schoulgelänn ofgeholl ginn. Ech si sécher, se si gläich zréck, also fänken ech mat erklären u. Sëtz dech emol. Okay, Stull, na, ob dee sou gutt ass fir deng Schanke wee weess ech net, Levi. Iwwregens Ben. Ja, ech hunn d'Blue Bear Academy ageholl, souzesoen. Ech sinn elo den Champ, jo. Mol, mol keng Credits, näischt komm. Ja, ech mengen einfach danke. Voilà, setzen wir eis, drécke mer mol d'Schoulbänk haut. A wann ech bësse sou am Hannergrond kucken, kann dat mat der Zon 0 vläit ze dinn hunn. Voilà, Zon 0 komme mer elo nach. Terra Kristallséieren ze untersichen, Kristallprobe ze nehmen. Okay. Terrapagos soll an der Zon 0 schlummeren. Legendär Terrapagos. An do ass dann Sagaria erëm. Deen hu mer och scho laang net méi gesinn. Oder hatt. An déi aner Kollege sinn och säit laangem net méi do. Senora Sagaria. Senora Sagaria soen ech mol einfach. Oh, Champagne, ja. Voilà. Ee kënnt och eng Kéier op Besuch hei. Dat si fatt ech hunn ëmmer mat deem Typ, keng Ahnung, dat ass erëm esou Conchita Wurst-méisseg opgebaut. Et voilà. Dann gi mer gläich an d'Zon 0, wéi et ausgesäit. Forschunge ginn ofgeschloss. An ja, mä Zon 0 gëtt da fir YouTube och en nei, eng nei Geschicht, well ech mengen, déi Ino hat deemools net Zon 0 gelet's playt. Just sech op d'Haaptstory eben befestegt, well ech mengen, do waren d'Credits och deemools komm. An voilà. 2-0 hei, 2-0 do. An äh, ja, dann maache mer dat mat der 2-0. Ech si mol gespannt, wat eben elo wäert geschéien. Äh, voilà. Okay. Liga Levi bleift hei. An de Jo, ech hoffen, du kënnt och mat. Dat heescht, den Trio vu Kitakami ass erëm vereent. An äh, de Levi bleift hei, dee muss nach d'Liga e bëssen nei op, opbauen an alles. An ja, Miss Brianna, du mëss mir iergsi sou creepy, äh, ah, sou creepy Bléck. Ech hu erëm am Gefill, datt do eppes geschitt. Ech kucken op d'Zäit, dat si réischt 4 Minutten. Da soll mam Senor Sagarina eng Kéier schwätzen. Déi aner hunn d'Schoulbänk scho verlooss. De Kai ass och mat dobäi. Ja, dat mécht ee sou als Champ. A mir ginn dann vum Talent gelueft. Ja, ja. An der mech kënnt Levi-Spiller gesinn hat, dann hat er gesot, äh, ja, sorry, ich steuer. Ah. So macht man das als Champ, gehe ich mal am Fan von, ne? Ok, de Kai gëtt also eng kleng, eng kleng Rüg hei souzesoen. Hien huet Suergen ëm eis gemaach. Dann hunn ech den Accord fir an d'Zon 0 mol offiziell ze goen. Voilà, mir kréien nach en Indigo-blau Scheibe mat. Ok, sinn emol gespannt, wat dat do fir eng Scheif soll sinn. Dat muss jo erëm mat Zukunfts an an Vergaangenheets-Pokémon sinn. Ok, kréien also erëm extra Aufgaben. Also et schéngt esou, wéi mer elo am Let's Play Blueberry Academy gi verloossen a mer ginn erëm an Zone 0 zréck a Paldea, Back to the Roots bëssen, respektiv Zukunft a Vergaangenheetsform wäerten erëm elo en Thema sinn. Ja, Äddi, loosst mech schaffen, loosst mech dohinner goen. An ja. Ech weess et net. Ech hu bësse sou Klassesall fir mech hei, wou ech ka Party maachen souzesoen. Mee iergendswéi ass dat erëm esou eng komesch Geschicht. Dat mer elo de ganz Terrakoppel hannert eis loossen an dann erëm carrément zur Null ginn. Ech weess et net. Ah, sie stehen aber schon all hei, okay. Ech si prett, gi mer direkt an zur Null. An de Jo schéngt och nach e bësse sech Gedanken ze maachen. Ja, et gëtt mam Ogapon den dee Flashback-Moment fäert mech ganz fir heen, dat en do wierklech eng Situatioun huet, dat en erëm sech do drank den hat jo deemools wollt en an huet verluer gehat. Also de Kampf hat e verluer dofir. An vun do un ass et bierg of souzesoe gaange mat em. An hie wëllt gär fannen. Dee géif mierken, dat mir den Ogapon net méi an eisem Team hunn. Ech mengen, dee war schwéier rosen. A mir huelen de Fliger erëm um Findel. A si schon direkt hei ukomm an der Zon 0. Dat ass dann och fir YouTube eng Première. Zon 0 huet den Dino deemools bewosst net Let's Played, well de Problem ass einfach mat der Zon 0, déi eng Spiller hunn d'Vergaangenheetsform an déi aner Spiller hunn d'Zukunftsform an du kanns net do gemeinsam en Analyse maachen. Ech war schon ecke hei, ja. Voilà, do ass den de Koraidon. Dingstadon, voilà, den Dingstadon. Okay, geet nach méi déif. Okay, dat ass nei, dat ass nei. Also wéi gesot, zur Null léiere mer dann haut mol eng Kéier kennen. Ech kucken eng Kéier op d'Auer. Ja, mir kënne e bëssen hei an hier lafen dann. Äh, et huet e Bléck drop. Also ech hu e bësse sou am Gefill, datt mer do e Flashback kréien, datt dat do erëm e Roboter herno ass. Ja, ech soll iech da erëm dohinner féieren, okay. Si si lo elo nach bäi mer, hannert mer. Voilà, ech soll mech zum Labor 0 bréngen. Also mir lafen e bëssen dann duerch zur 0 hei. Ech weess net, ob mer iwwerhaapt Pokémon dach, déi begéine mer och hei, okay. Dës Kéier och mat Schillerpin, vläit erliewe mer da mol eppes. Also zur 0 huet... What? Hei elo Pokémon war keent. Huet erëm ganz komesch ausgesinn. Bon. Zur Null, soen ech och éierlech, ech verstinn komplett, datt den Dean dat net gewisen huet d'lescht Kéier, well et ass, du leefs einfach just hei erof, du leet, du pro, pro Këscht, pro Mauerche léiers de dann ëmmer nei d'Vergaangenheets oder Zukunfts-Pokémon da kennen, dann dat war et. Ënnen hues de dann e Kampf gehat géint, géint déi Robotermännchen, Menschen mol einfach, ne, an dat war et. Hei gesitt Dir dann, dat do sinn, missen d'Vergaangenheetsforme bei mir sinn. Pro Etapp hues de ëmmer anerer. Also wann ech mech lo falsch ausgedréckt hunn, misst Vergaangenheet sinn dat do. Well ech well ech jo äh, Scarlet oder Violet. Nee, Quatsch, wat hunn ech kaum, ech weess et mol grad net. Hei gesitt der alles ronderëm lafen. Wat eben lo krass ass, ass dat mer sou ähm, ja. War dat vläicht och esou? Ech weess et grad wierklech net. Also wat wierklech krass ass, ass einfach wat hei ronderëm leeft. Hei kanns de gutt trainéieren, wann d'Haart op Haart kënnt. Mir hu lo ganz erofzekommen an ech ginn em dëse Part eng Kéier, datt ech bësse, Dir hutt do wierklech näischt oppassen, wann d'Spill net kaf hutt. Dir mierkt wat och hei de Problem ass, einfach grafesch eng komplett Katastroph. Hoppla, mir gi souguer hei ugegraff. Ja, Giraffaeke sinn och hei mat um Boot dobäi. An hei sinn d'Levelen da witzegerweis erëm da komplett normal. Also dat ass dann erëm bësse schued. Mir maachen et, well mer keng offiziell Credits näischt gewise krut hunn an voilà. Mer wëllen d'Spill jo eescht Jahr eng Kéier fäerdeg gespillt hunn um Youtube Channel. An ech wäert eben elo e bëssen d'Part längt zéien. Dat heescht, ween Zone 0 kennt, wäert hei näischt verpassen. Äh, do ass okay. Mee et sinn, schéngt awer esou, wéi wann eng Partie nei Items duerch den DLC opgeploppt wieren. Dir héiert d'Musek eben, et ass och eng speziell Musek, ech fannen se och net schlecht. Wéi gesot, Zone 0 ass eppes, ech weess et net, dat, dat gëtt erëm vill, vill Méiglechkeete fir d'Spill, wou ech bësse meng Suergen hunn. Wou geet elo scho méi heihin? Ah, dat ass jo och de Witz bei der Saach, dat ass emol keng, keng Kaart, déi s de kanns Raushuelen hei näischt, dat hu se erëm sou top grafesch schick gebastelt. Voilà, hei kënne mer dann, ah, gi mer nach vun engem Enteron ugegraff. Da gi ech einfach einfach sou, mee also dir mierkt, dat dat huet eng eng cool Musek, ja, mee soss leeft hei näischt an der Zone Null. Mir flüchten alle mol hei a kucken dann iers hier erofzekommen. Dat geet jo dann hei. Hei mierkt der jo och da schonn, wéi wäit mer erof komm sinn. An ja, dat ass eben hei, wat der mierkt mam Terra kristalliséieren. Hei ass iergendwéi alles huet säin Ursprong hei souzesoe fonnt. Wat wat eben esou krass ass op deem heiten Deel, dat dann op enker esou Pokémon do oploppen. Ah, ja. Alles schéin a gutt. Mee de Grond, wieso mer dat net gewisen haten um YouTube-Channel, ass eben, well et zwou verschidde Geschichten och sinn. An ah, das läge noch hei nach. Ich weess net wat. Dat ass eben, wann s de net fléie richteg kanns, ass dat, ech mengen et war deemools wierklech, du, du konns net mam Koraidon hei nach ronderëm lafen, dat war nach net méiglech, dat ass eréischt ab elo machbar. Dofir gëtt dat hei alles elo vill, vill besser a vill méi séier. An ech kucken op d'Zäit, mir hunn eng Véierelstonn geschwënn. Wann ech elo hei ukomm sollt sinn, wäert ech eben dann hei bewosst pausen. Well hei ass eben dann déi ganz, dee ganzen Ofschloss. Okay, mir komme schon an d'Skip-Zeen, da wäert ech do elo net pausen. An eréischt duerno. Also fir mech ass den déifste Punkt, ja, Nuts verbessert eis elo. D'Schalttafel musse mer benotzen. Déi do steet, wou grafesch Lupp, oh Gott, déi bléckt grad erëm. Mir gi Geheimagenten an voilà. Déi schéngt e bëssen normal ze ginn. An hatt kéint se nach verléieren, gëtt e bësse méi normal. Mir maachen d'Dier op, mee ech giff dat dann eben réischt nächste Part opmaachen. Mir hunn dann ee Part e bëssen hei Ok, et gëtt Zäit fir e Kapp fir d'Bloufen ze maachen. Soen ech Merci fir d'Nokucken an dann nächst Episode kucke mer eis u wat hei am Schlund nach sou op eis duerkënnt. Bis dann an ciao ciao.